Hello, check. Hello, check. 1, 2, 3. Check. Hello, check. 1, 2, 3. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Jotono sairi kaham. Kristo ni Mumbai. Hello, check. 1, 2, 3. Check. Hello, check. Check. Hello, check. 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 Hello, check. Hai no hai sari kaham te Kristo ni Mumbai bisi katalin chi bai jotono ya pharo. Chengtini rechapna ni naimani abong katai. Recapmung katal no abono compost khlainai ani debra bakhaga chukjagani manai Dr. Beyond bono compost khlaio inga abono no chengtini khorongnai kaitono lobe recapna ak recapmoni kok thengke ani khao khaksang mamano
chirangja tong thok ma khawang manja subai ni ni hamza mano mane khali khachang dei chirangja tong thok ma khawang manja subai ni ni hamza mano mane kha khachang ma mano lo bai no no Belai hambai khani te beyond I don't know te hamari klaitung tabuk zora resangai chini bukuk di pali de burma Humlung Baptist Association ni bini yagulo chung isisa zora testimony khanana ni chung zora na lainai tini chungno testimony saik na renai chini Reverend Dr. Bishojit Jamatia bor sabai mani yagulo zora na boni ya phare resangai They bini testimony ni yagulo jeng Hallelujah choir team rong no zora ranai. Hello, jotono nasari kaham, kai tono belai ke ham bayruo, tini ni ojorao, bonolop nani jora mama ni bagai, belai ke rasa mungkurung rok rasa withang kana totok, asuk bai simia ko sung te bubus kango himlayana, kai tono lobui, sung ketang tongsak, te bo rasa mungkurung rok, te bo suinani, te bo resap nani, apa sung kai toni taniwa pan sanai sung te bo himlayana. Orasa mungang resap nai ani kompos abo ang puila ani kompos klaimani 2005 bo tag by 20 years engka o subrai bupurun nang le phai pinai ang le mung sasia potali jagai chengle kachake lang mani motok no manai sak ni muchung tui tonglai borok le kai tono kha hamle maya mai kaisa resam no ang resam nai